unreal conditionals, second conditional, and third conditional. Second conditional. We use the second conditional for unlikely situation that can but probably won't happen, as well as hypothetical or imaginary situation, both in the present and future. ជាទូទៅយើងប្រើទម្រង់ second conditional សម្រាប់ស្ថានភាពទាំងឡាយណាដែលវាទំនងជានឹងមិនអាចកើតឡើងជាធម្មតាយើងប្រើវាសម្រាប់ការស្រមើស្រមៃអាចបានទាំងនៅពេលបច្ចុប្បន្ននិងសម្រាប់ពេលអនាគត It is formed by using if and the simple past tense in the conditional part of the sentence followed by would and the bad infinitive. So the basic form of a verb without to ជាទូទៅទម្រង់ form របស់ second conditional គឺវាត្រូវបានបង្កើតឡើងដោយមានទម្រង់មួយគឺគេហៅថា if បូកជាមួយនឹងអតីតកាលហើយនឹង would បូកជាមួយនឹង bad infinitive គឺ infinitive អត់មាន to ណា Example If I were rich I would travel the world ចឹងប្រសិនបើខ្ញុំជាអ្នកមានខ្ញុំនឹងដើរលេងជុំវិញពិភពលោក Here's the meaning is that the person speaking isn't rich now and believes that becoming rich is possible but probably not going to happen. It is an imagined or hypothetical situation. ចឹងអត្ថន័យរបស់វាគឺចង់បញ្ជាក់ថាអ្នកដែលគាត់និយាយនេះគឺគាត់មិនមែនជាអ្នកមានទេនៅពេលឥឡូវនេះហើយគាត់ជឿដែរថាការខ្លាយទៅជាអ្នកមាននឹងក៏ប្រហែលជាមិនអាចនឹងកើតឡើងដែរអាចនិយាយបានថាគាត់គ្រាន់តែសមាសម័យថាបើគាត់មានគឺគាត់នឹងទៅដើរលេងណាជុំវិញពិភពលោក Using I word instead of I was in the second conditional នេះគឺជាការប្រើប្រាស់ I word ជំនួសឲ្យការប្រើពាក្យថា I was នៅក្នុង second conditional Note with the verb be you can use words or verb for I, he and she in the if clause. However, in conditionals beginning if I were you, just to give advice, we always use were. ចឹងយើងអាចប្រើប្រាស់ទម្រង់ I were ជំនួសឲ្យ I was ក៏បានដែរតែពេលណាដែលយើងប្រើជាមួយនឹង verb to be ជាទូទៅគឺយើងប្រើនៅក្នុង if clause ប៉ុន្តែនៅក្នុង conditional ដែលចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹងពាក្យថា if I were you ជាធម្មតាយើងត្រូវតែប្រើ if I were you ប្រសិនបើជាលក្ខខណ្ឌនោះយើងប្រើសម្រាប់ការផ្ដល់នៅគេហៅថាការណែនាំណាជា advice ឧទាហរណ៍ example if I were you I would go to the doctors using other modal instead of would in the second conditional note it is also possible to use other modals such as could might and should in place of would in the second conditional. Changing the modal changes the degree of certainty or the tone of the sentence, with might being not very sure, could being about 50-50, and should being used for making suggestions. យើងក៏សម្គាល់ផងដែរនៅការប្រើប្រាស់នៅ modal verb ដទៃទៀតដូចជាពាក្យថា could might ឬមួយក៏ should ហ្នឹងក៏យើងអាចប្រើជំនួសឲ្យ clause នៅក្នុង would បានដែរនៅក្នុង second conditional ការផ្លាស់ប្ដូរ modal verb ហ្នឹងគឺវាអាចបញ្ជាក់អំពីភាពកម្រិតនៃភាពជាក់លាក់ឬមួយក៏ទម្ងន់នៃការប្រើប្រាស់ប្រយោគនោះជាទូទៅ might គឺមានន័យថាយើងប្រើសម្រាប់នៅលក្ខខណ្ឌដែលយើងមិនសូវច្បាស់ហើយយើងប្រើ could សម្រាប់អ្វីដែលយើងគិតថាប្រហែលជា 50% ហើយយើងប្រើ should គឺសម្រាប់ការផ្ដល់នូវការស្នើសុំLet's move to the third conditional. We use the third conditional to talk about things that were possible in the past, but that didn't happen or can no longer happen now, which means they are actually impossible or unreal events. ចំពោះលក្ខខណ្ឌនៃការប្រើប្រាស់ទម្រង់ third conditional វិញគឺសម្រាប់
រៀបរាប់អំពីអ្វីដែលយើងគិតថាវាអាចធ្វើនៅក្នុងអតីតកាលប៉ុន្តែវាមិនបានកើតឡើងទេហើយវាមិនកើតឡើងនៅពេលឥឡូវនេះផងដែរដែលមានន័យថាជាទូទៅគឺព្រឹត្តិការណ៍នោះវាមិនអាចកើតឡើងតែម្ដង The form if plus past perfect tense plus would present perfect tense ចឹងទម្រង់របស់វាយើងប្រើ if បូកជាមួយនឹង past perfect tense ហើយបូកជាមួយនឹង would និង present perfect tense For example if it had started to rain the picnic would have been cancelled Here in reality it did not rain and the picnic was not cancelled but there was a possibility of this potentially happening in the past គឺថាបើសិនជាវាភ្លៀងគឺណា picnic ដំណើរកម្សាន្តរបស់យើងជាមិនត្រូវបានខកខានណាលុបចោលក៏ប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងគឺវាអត់មានភ្លៀងទេហើយដំណើរកម្សាន្ត picnic របស់យើងនៅតែបន្តធម្មតាអញ្ចឹងមានន័យថាវាអត់មានការឡើងទេអ្វីដែលបានយើងស្មើសម័យពីអតីតកាលហ្នឹង Summary of the second and third conditional structures In summary, the second conditional can happen but there are low chances they will whereas the third conditional can't happen as they are in the past and now impossible ចឹងសរុបមកវិញមានន័យថាការប្រើប្រាស់ទម្រង់ second conditional ឬក៏ third conditional គឺមានន័យថាវាមានលក្ខណៈស្រដៀងគ្នាខុសគ្នាត្រង់ថាបើយើងប្រើ second conditional លក្ខខណ្ឌរបស់វាគឺมันអាចកើតឡើងទេប៉ុន្តែភាគរយនៃការកើតឡើងគឺវាអាចមានដែរខណៈពេលដែលយើងប្រើប្រាស់ third conditional គឺมันកើតឡើងតែម្ដងនេះគឺជាលក្ខណៈនៃការប្រើប្រាស់ទម្រង់របស់ second និង third conditional